Ahanyima y'abakristo kwita omuhanda ogutwire niguraba omu itaka ry'ekereziya ya St Ambrose omuri Kyembe, bamwe aha batwire nibagwejunisa bashobangiriirwe aho kuraba obwe bagumize ngu tibarikumanya ekigyendererwa eky'okwita omuhanda ogu. Kandi omuhanda gutuuraho abantu nibarabaho. Egi ni access road abantu nibatahayo n'amaizi ife ku hariyo amaizi abantu nibihayo ebyamaguzi nibabireeta babitwara omu katare. Kwonka hati pa now tokareeba ah'okugira ki ah'okuraba. Mbwenu itwe nk'abataka tushobereirwe titukamanya ekigyendererwa nikiha ekiriho kyenyine. Twagize kubagamba nabo itwe aba community ka nitutahayo amaizi ka niyo turikutaha amaizi twineyo emisiri twineyo ki twineyo n'ebibanja kandi mwahiita ngu itwe turabe nkahi. Seda itwe aho amabare gaitu nigakoma aho tihariyo omuhanda there is no community access road tihariho kushobora kugaruka kuraba omuri ogu muhanda itwe twagukinga. Amaka goona agangye na batabani nyine batabani bangye niyo naatahiire, niyo naashwereirwe, okwo nyineyo eitaka. Mbwenu ku baaringaanize ekibira n'eky'ekereziya, baareeba ngu omuhanda gwoma niguraba ahagati niguteganisa, baija baagurabya aha. Mukama w'eitaka akaba akiriho. Eki kigyemesereize pooriisi kukwata bamwe abashangirwe omu kikorwa eki baatwarwa aha pooriisi kubitebya. Okello Charles ori omuduumizi wa Pooriisi ya Kanungu naagira ngu ahanyima ya Pooriisi kukwata abashangirwe nibahinga omuhanda ogu, Father Lucas Kiiza orikukurira Paarishi eya Nyamwegabira ayetwire aha Pooriisi kurwanirira abantu be kandi yaikiriza ngu niwe abaragiire kukora eki. So he said it is him who actually who told them to dig. If the police has anything to inquire, they should inquire him about the, what happened. So we said, well, that's good. Since you have come to police, we will subject you to a statement recording and we will have to subject you to the due procedure of police. So while we were intending to take statements, the priest declined to take statements at police in Kihihi and even told his other colleagues whom were arrested not to take any statements at police on grounds that he had mobilized his lawyers from Rukungiri who should be present when he's making this statement. We said that is okay. Obwa hati beemereirwe aha bondi ya pooriisi obwo bategyereize okuhitsya obu baraatwarwe omu mbuga z'ebiragiro. So we discourage local leaders from being engaged in this kind of acts. Gashakwa Hweza Wilfred.